Ya çıkan ışığı görebiliyorsan, yalnız söylenen sesi duyabiliyorsan, ne görebiliyorsun, ne duyabiliyorsun. Baskıya baş kaldırmayan kişi, kendine karşı adaletsizdir. Bir kişinin kalbini ve aklını anlamak için başarmış olduğu işlere bakma, ancak arzu ettiklerine bak. Hayatın bütün esrarını çözdüğün vakit ölümü arzularsın. Çünkü o da hayatın sırlarından biridir. Ne gariptir ki toplum olarak aklı yavaş olana değil de ayağı yavaş olana, yüreği kör olana değil de gözü kör olana acırız. Şiir bir düşüncenin ifadesi değildir. O kanayan bir yaradan veya gülümseyen bir ağızdan yükselen bir şarkıdır. En uzun ömür ile en kısa ömür arasında pek bir fark olmadığını, sizi çevreleyen sonsuzluğu düşündüğünüzde anlayacaksınız. Kaç kez kitapların sayfaları arasında kendimi unutmayı denedim. Ve ikimiz mezarlar kazacağız içimizde ölenler için. Filozofun ruhu kafasındadır, şairin ruhu yüreğinde gizlidir. Bu her zaman böyledir. Ayrılık vakti gelene kadar bilmez sevgi kendi derinliğini. Yalnızlık, ne var bunda yani? Bu dünyaya yalnız geldin ve yalnız gideceksin sesin içinde. Ayrılığı tadana dek aşkın derinliği anlaşılmaz. Genellikle geçmiş günlerimize olan borçlarımız için geleceğimizden ödünç alırız. Ağaçlar toprağın göklere doğru yazdığı birer şiirdir. Biz onları kesip yıkar ve hiçliğimizi yazmak üzere kağıt yaparız. Aldırma, ayağına batan dikenler aradığın gülün habercisidir. Kim bırakıp çilesini ve yalnızlığını yola koyulabilir içi sızlamadan? Ve tahtından indirmek istediğiniz bir despotsa söz konusu olan, önce onun içinizde kurulu tahtını ortadan kaldırın. Neşeniz, maskesini çıkarmış kederlerinizdir. Bu muydu onun için annemin karnını tekmeleyip durduğum hayat? Hatıralarda mesafe yoktur. Ne sesin ne de gözlerin köprü olamayacağı, unutulmaya yüz tutmuş bir uçurum vardır. Düşlerinize inanın, çünkü sonsuzluğun kapısı onlarda saklıdır. Anımsamak bir tür buluşmadır. Unutmak ise bir tür özgürlük. Karanlığa gömüldüğünüzde şöyle söyleyin. Bu karanlık henüz sökmemiş bir şafaktan ibaret. Her gün tekrar tazelenmeyen bir aşk sonunda bir alışkanlık, kölelik olur. Çoğu zaman inkar etsek de bu bir gerçek. Acılarınızın çoğu kendi seçiminizdir. Belki birlikte güldüğünüz kişiyi unutabilirsiniz. Ancak birlikte ağladığınız kişiyi daima hatırlarsınız. Sonra bana seni seviyorum dedin. Oysa sen benim içimdeki kendini sevdin. Yalnızlık nasıl ki ruhsal heyecanın yoldaşıysa hüznün de yoldaşıdır. Hayal gücü olmayan bir bilim insanı kör bıçağı olan tartısı bozuk bir kasap gibidir. Yalnızca deliler ve dahiler Tanrı'nın kalbine en yakın olanlardır.